Happy birthday to you, shining star, shining star. May your dreams come true. No matter how far you light up the room with your radiant glow. Oh, the world is lucky to have you. Don't you know you're Kaya strong with a heart of gold. Hi guys, happy birthday. Wish ko sa'yo good health always and enjoy your special day. Alam ko na sa'yo naman na lahat eh. Sana mag-enjoy ka today and ikain mo na lang kami sa mga handa mo. Picture na lang, ganun. Di nga guys, happy birthday ulit. Happy birthday to my long distance cousin. Ingat ka dyan and enjoy Cas. I love you. Bye. Day Shanday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Sumbagong tanya ka. Nay, bito de. Happy birthday, Day. Maloy ka na ko, Day. Happy birthday. Pinangga ta kayo ka, Day. I love you very much. Ha? Oh, that's all, Day. To my beloved sister Shandy Dumagit Diretso, happy birthday day. Mga unta, daghapang katuigan maabot nimo. Kung na ako i-message nimo, salamat kayo day sa tanan nimo effort nako. Una, nag-message nimo akong anak si Emilits, mamiskwila siya sa college, sa course ng criminology. Sa dihang ni okay ka, dako kayo na kong kalipay, nagdulot gid sa akong kabubugan, sa kalipay na ko. Kung uban pa, matabang nimo nako, kung niabot ang panahon, nga imo kong padaganon sa pagkakonsihal din sa itong barangay Mulaw, Compostela. Sa dihang gibuligan ko sa Ginoo nga usa ko makasulod sa pagkakonsihal ng serbisyo din sa itong barangay Mulaw. Salamat kayo day. Una, Mulaw Elementary School, nag-request sila og CCTV. Sa dihang gipabot na ko nimo, dako kayong kalipay nga wala iko nimo balibari. Tinuod man, imong gipalitan 8 ka CCTV ang Mulaw Elementary School. Ug ang wifi sa Mulaw National High School nagpadayon gyapon. O solar light sa kadalanan sa itong barangay Mulaw. Nakapalit na ka og 16 ka poste, 16 ka solar light. Ang unom wala pa mataod. Og salamat kayo day nga nainay-hinay na natugtuman ang atong mga saad din sa itong katawhan sa barangay Mulaw.
panahon sa piniliay. Uban mo mga tabang nimo, mga emergency. Dinis sa itong barangay. Dili kong lantas unday. Triple A. Amping, ampo, abdik. Thank you, kay Lord. Hi Tishandi, happy birthday. I hope that you enjoy your day today there sa Canada. Thank you so much for being there for the family, for sharing your blessings, for giving us gifts, most especially sa imong nephews and nieces, and I'm one of them. I'm always proud of how hardworking you are, working afar from your families. So that is something that we really appreciate from you. Thank you so much for all your efforts, and I pray that God will bless you every day. So look how far you've come right now. I know you've done everything because of your own effort, your own hard work, and that is something that we also need to celebrate, most especially on your special day. So I hope that you enjoy your day today, and we love you, and we cannot wait to see you back here in the Philippines, and we are waiting for you. Happy birthday, Ate! Hi Ate Shandi, happy birthday. First of all, I just wanted to say thank you so much for supporting me and my family, especially through tough times na radyo ka kanunay, and also for your love and support na kanunay na ginang naa para namo. And akong message lang gid sa imo today on your very special day is that never doubt on yourself and enjoy ra gid kanunay, especially nga karon kay adlaw gid nimo nga na-enjoy ni imong day with encouragement, with joy and love. Thank you Ate Shandi, and happy birthday again. Happy birthday, Tishandi. Salamat sa tabang. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Na-enjoy sa imong day. Love you. Love you, and was have a go in the beach and find fish. Amping permi na, amping permi. Happy Na mami birthday. Shandi. Sunday, and we find big fish. See you soon. See you soon. Let's find octopus, scorpions. Let's find octopus and fish. Nagang istorya. Bye. Happy birthday to Shandi. Wish na ko nga magmaayla imong lawas kanunay o more birthdays to come. Dayon, thank you sa tanang blessings nga imong gi-share namo. Walay puas nga pasalamat namong tanan. Again, happy birthday Ate Shandi. I love you. Mommy, happy birthday. Today is your special day and enjoy your day. More birthday to come filled with love. Thank you sa talang imong gihatag ug imong tabang namo. Thank you. Love you. Mwah. Happy birthday, Mami Shandi. Happy birthday, Mami Shandi. Happy birthday, Inday Shandi. Birthday day. Dagang salamat. Happy birthday, Inday Shandi. Wish lang jud na ako nga permanente ka na sa mayong panglawas since layo man ka diri sa Pilipinas, and I hope nga daghan pang moabot nimo nga blessings dinha sa Canada. O congratulations kay karon hotel manager na jud ka dinha, and thank you kayo day always sa pagtabang sa atong pamilya, sa atong relatives, or maski dili na to ikunsa, grabe ka generous jud. So salamat kaayo kay naa ka perming nga masangpit, and ang
ako ang main wish for you is ako na lang message. Then, I love you. Happy birthday. Hello, everyone! Hello, Ate Shandy. I hope you have the healthiest birthday ever and many more to come. We appreciate your support our Carnatido Sports. Thank you, God bless. Bye-bye! Happy birthday! Wow! Hi, Chicha Chanti. Welcome my back. Happy birthday. Happy. Kiss. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ayan. Happy birthday, madam. And today is your birthday, so enjoy lang. More birthdays to come and hopefully makauli ka kay magkita pa ta, manglaag pa ta, manglaki pa ta. Okay? Naday ko'y kanta. I-forward ako sa imo. I-forward to sa imong... Anyway, bye! Ingat! Love you. Alright. Happy birthday day sa among ating pinakagwapa. Shandy Dumagit Diretso. And basta, happy birthday te and amping ka kanunay diha sa Canada. I love you. Hi sa akong ate diha sa Canada, ate Shandy. Happy birthday. And I wish magmaayo imong lawas. Keep safe di ate. Love you. Bye-bye. I just want to greet the most selfless person I know a happy birthday. Happy birthday, ate. Thank you is not enough to express my gratitude for all the things that you have done for us, especially for me. I wish you happiness, good health, and all the love in the world because you truly deserve it. Take care always, ate, and I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami Shandy. Happy birthday, Mami Shandy, Dumagit Diretso. Amping kanunay diha. I love you. Bye, Shandy. Advance happy birthday. Thank you so much sa imuhang provide sa mga wifi. Then, dagang salamat sa imuhang gi-share nga blessings sa mga katawhan. More blessings to come. God bless and take care always. I love you. Birthday day Shandy. Salamat sa imong grasya nga imong gipanghatag diri nako ug sa uban nga mga tawo nga imong gipanghatagan. God bless you more and more blessings to come sa imuha day. We love you. Happy birthday day Shandy. Salamat sa blessings nga imong gihatag diri kanako. Og more blessings to come. Amping kanunay day. We love you. Happy birthday, Shandy! Yay! I love you, Ate Shandy. We miss you, Ate Shandy. Thank you, Ate Shandy. Amping kanunay, Ate Shandy. Happy birthday, Ate Shandy. Greetings, Gitan sa Tandang family. Yay! Birthday, Ate Shandy. I love you, Shandy. I love you. Thank you, Day. Amping diha kanunay. Happy birthday. Happy birthday, Ate Shandy. Sige, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Day Shandy. Salamat sa wifi. Salamat sa wifi. Happy birthday, Ate Shandy. Hi, Day Shandy. Happy birthday. Wish you all the best and God bless you. Og daghang salamat sa imong kaayo. Happy birthday, Pretty Shandy. Happy birthday. Wish nako nga magmalipay ka kanunay din sa Canada. Tagaan pa kag may panglawas kanunay sa atong labang
lain kay mo nimo day pretty Shandy sa imong mga nahatag diri namo. Labi na diri sa among purok, nami free wifi. Nako na kay katabang ni sa akong mga anak, panahon sila pag-eskwela. Kay di na ko masipahitag sinsiyo para ihug kay para mag-leksyon sila sa ilang mga leksyon sa eskwelahan. Dakan kay salamat day labi na atong pag-pandemic, dagay kag nahatag namo. Panahon sa mga trahedya, sa mga baha, may magbaha diri, tagaan dayon, dali kay ka maka hatag sa imong mga grasya diri namo. Dili ka mo makabalibad, labi na katong dili mo mga kaliwat, mga kaliwatan. Imo gintagaan sa imong mga grasya. Akong wish day nga tagaan pagka may panglawas sa Ginoo. Magmalipay ka kanunay dinha. Magod ko happy birthday Inday Pretty Shandy. Amping kanunay and God bless you always. Happy birthday to you, Inday Shandy. Have a wonderful and fantastic day today. Daghang salamat sa imong pagkaikaw, pagka matinabangon kay usapod ko sa imong natabangan nga dili nako makalimtan. Atong time nga walang-wala jud ko. Pag ulit ako sa balay, wala jud ako damha nga na-joy unexpected blessings nga niabot gikan nimo, Inday Shandy. Og daghan kayong salamat. Thank you kaayo tanan. Enjoy your special day today. Happy birthday! Shandy, happy birthday. Ako lang masulti kanimo. Ako lang masulti kanimo na mag-amping ka kanunay diha sa Canada. Ug katagan lang kung may panglawas permi. Ug mao na to pag minyo na kapag kay liwat. O salamat sa mga grasya nga imong mga grasya nga nahatag diri sa imong tanang pamilya diri sa Pinas o sa imong mga panghatag sa imong mga kaliwatan nga mga ultimo lang. Daghang kay salamat day amping kanunay. I love you. Mwah! See you soon. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy Shandy. Happy birthday. Salamat sa blessing na imong gihatag namo. More blessings to come for you. Thank you. I love you. Happy birthday. Happy birthday. Salamat sa imong grasya nga imong gipanghatag diri nako ug sa uban nga mga tawo nga imong gipanghatagan. God bless you. More and more blessings to come sa imong day. We love you. Hi Day Shandy, happy birthday Day. Salamat jud kaayo sa tanan-tanan nimo kaayo Day. Salamat jud kaayo. God bless you always Day. Amping dia permi Day ha. I love you. Happy birthday. Happy birthday Day Shandy. Happy birthday, Ate Shandy. Thank you sa mga blessings nga imong gihatag namo. And more birthday to come. Hi, Day. Advance happy birthday. Mahinaot ko nga tagaan pagdaghang katuigan sa Ginoo. Magayo imong lawas na permi kay kibaw ko, kibaw nga naa ang imong kasing-kasing sa mga pobre. Nga kamao kang mutanaw, kamao kang mutabang, kamao maluluyon kan dako. Mayo kay kaliwat, pagkaliwat ni Manidulpo. Ug salamat kay Day sa tanan. Kabaw ko, kaybaw ko Day nga kay ug unsa ang imong natabang kanamo tanan. Again, advance happy birthday. I love you and I miss you. Paulit na sa ato eh. Hi Ate Shandy. Happy birthday ate. Simple na jud kay akong wish sa imo ate. Isip usa ka tawo na nakasaksi kung unsa ka matinabangon or unsa ka genuine and selfless ate. Akong wish sa imo ate is sa unta happy ka always, especially karon sa imong birthday because you deserve to be happy ate. Likay ng mga stress ate kay dili makabati lang naong ay charis bitaw ate ay unta happy na jud ka always ate, and also i-bless pa kag pagmaayo ni Lord because we all know that if
if more blessings to come sa imo ate kay daghan pug ka ma-share sa blessing sa mga katawhan ate. Thank you ate. Happy birthday. Oh. Happy birthday, Ate Shandy. Amping dia kanunay. Salamat sa imong gihatag. Love you. Happy birthday, Shandy Dumagi Diretso. Salamat sa blessings na imong gihatag direct namin. May God bless us all. Salamat. Anta daghan pang grasyang maabot kanimo. Advance happy birthday. Happy birthday, Happy birthday, Ate Shandy. Salamat sa imong tabang. Enjoy sa imong birthday. Okay. Happy birthday, Tita Shandy. Happy birthday. Happy birthday, Day. Hinaot pagta na magpadayon sa imong pagkamayo, pagmatinabangon, sa mga katawhan, o ginaot pagta nga dagan pang maabot na blessing sa imong kinabuhi, o dagan pang mga katuligan nga mulabay para magsilibrar ka sa imong birthday. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday!